So there is no way. Ready to compete with the And, and I want to assure Malawians, DPP is getting back into government come 2025. With the HE's confirmation Oh my that Lord! is actually Oh my standing, Lord! I can assure Oh my Malawians Lord! That 2025, DPP is coming back into government with Professor Arthur Peter Mutharika as his torchbearer. Thank you so much. God bless you. Ken Msonda, he is one of the party officials and a member of the NGC. We now take a break. Morning, Amarawi. Morning, morning, morning. Lero Sunday, mamawa. Zosatira zamayankho Justice Mtalimanja Annabel akungodikira chabe formality ya lamulo, Malawi Electoral Law. Peter Professor wapambana, ali kutali kwambiri, kutali to 60 something percent. Ndiye ngakhale ena kaya kufuna asinthe from which figure, because it's 4.6 that is done, then there will be additional transfers and the like, let us say 400,000, which will make it 5 million voters. In that case, Peter is far much ahead of Chakwera. Ambiri achita concede defeat. Chimene akulephera pa chifukwa chakuti akuluakulu ena ku army akuona kuti ntchito zawo zatha, ndi akuluakulu ena ku polisi akuona ngati ntchito zawo zatha, ndi akufuna kuti achite delay kuti achite transfer, ang'ambe mafaelo moti akuotcha mafaelo, awotcha mafaelo ambiri koma siziwathandiza. Akuwotcha usiku, akuotchera kutali, akumachosa ma offices. Tikuziwa zonsezi, kaya zakuti akutulusa ndalama. Wina anatulusa ndalama zana, galimoto anakaisiya kumwanza, wapita nazo kutete. Kunali wina anamuyimbira nzake, anazamtenga pa boda pacho. Zonsezo tikuziwa, and nyumba imene asungira kutete tikuiziwa. Akufuna kaya mapulani akuti kaichani, tikuziwa zonsezo, tikuziwa mapulani awo onse. Koma ifeyo tikunena kuti izozo ayi. Ife tikunena zakuti Peter, Professor Peter Arthur Peter Mutharika wawina chisankho, achite declare bwinobwino. And zochedwesa izi zizapasiswa kuti anthu akwiye. China chimene ndimati ndichenjeze a MCP, anyamata ino amene mufuna musinthe mafika, satirani ndondomeko imene wapanga nzanu. Zikhale zikhale poona kuti ah, ine zandivuta, ah, chingoma ching'omawa ndani awa chithyola wosambira kakhumbize ambiri anena kuti ayi, akuluakulu, when we have lost, we have lost. It's not the end of the day. Kodi oluzatu ndi ambiri pamasankho a MP, mkuti uyo aluza. Pamasankho a president mkukana, pamene chisankho chache chimakhala chake ndi chiti? Chifukwa so 2019, 2020, chisankho cha president mnachikana, chisankho cha ma MP ngakhale panali zambiri zovuta mnachivomereza. Panopo cha MP ndi chimene chavuta kwambiri because ma presiding officer ambiri anali ogulidwa. Tikuziwa china chilichonse chimene anapanga, koma simukunena, mungonena chokhacho cha Peter Mutharika, chokhacho, always cha Peter Mutharika, always mukangana ndi munthu ali phe, moti munamikira ambiri wakuti apikisane pa mpando wa president. Ena angorarata yeya yeya, angorarata ma press conferences, koma yali phe, sakwayankhayi. Mwalephera manena kuti ayayi, uku kuchoka mbiri ndife tipambana. Simunaziwe anga imene ili pa grassroots. Panopo ndikuchenjezeni akuluakulu a MCP, akuza akuziwani kale, mulipo 10. And a President Chakwera, m'bale wanga, timakukondani ine, timakukondani ife Amalawi. Anawa asakupwetekeseni, anawa azachita kuvulidwa maliseche kwayenda nawo mtawuni umu kuti aliyense aone anthu amene aononga dziko la Malawi. Pafike pamene popo ndithu zoona. Pamene ife tikuwakonda, these are our brothers, our own blood, and we love them. These are young men with a vision, koma ufuna unongese Malawi chifukwa chakuti ma girlfriends awo. Tikwaziwa twanyamata ake andi anakondwa kwambiri akuti ine athana nane, akuti ine athana nane, pamene ndikuziwa china chilichonse chimene ndikuziwa, chimene munapita mmankhwala mwanu muja, believing in majuju anu aja. Ndikuziwamo zimene munapanga zonse zija zoyipa, ine ndikuziziwa. Ndrama zimene munatha, mmalo amene mmakumanirana, mmalo amene mampasa ndrama munthu uja kuti asokoneze ma presiding officers amene anapanga zonsezi, kwagula anthu village by village kuti asachite zonse. Ndikuziwa bwinobwino, sinofuna kunena zanga inayi. Chonde, Professor Arthur Peter Mutharika wawina chisankho mosabera, mosaonjezera, chifukwa chakuti there is anger, general anger, whatever what is on the ground, not whatever what is on the ground. Ino simkuziwa kuti munene kuti tivoteso ndi mulakwisa zinthu, mulakwisa zinthu Malawi muno. All will not be well. People contribute ndrama kwa Peter kuti apangire chisankho. The whole country will contribute and it will be in billions. Now you are making things worse. Ngati muganiza kuti opposition izakhala ilibe ndrama, inuyo mzaba zaboma. Iwarani ndithu, iwarani panopa. Anthu azakwiya kopya, ndiponso simuzapeza vote even pa Central Region pano, simuzapeza vote ngakhale imodzi there. Mukaruza second time, anthu azakugwirani, kukupangani mariseche, kukuyenda nanu mtauni, ma district wonse muli mariseche, atakuzozani zozani ziuchi zithapwe. Ndikukuuzani zimene mukupanga is a very dangerous scenario, political scenario. We want Malawi to be peaceful. We want Malawi to enjoy the spirit of multi-party democracy. Arthur Peter Mutharika, anthu ino anakupasani easy, pa easy, pa easy. Atangomva kuti waruza, he handed over. Iye anapita kukusiyirani zonse, anakalowa nyumba yosasirize, yosamanga, anakalowa anthu ali ko kukakhala mmene kuja chete, wosachita comment, wosatukwana munthu. Koma inu ndi amene mwapita ku parliament, inu akukuziwani, muluza zinthu zanuzo. Akakugwirani pa second round imene mukunenayo, azakugwirani nonse, muzayenda maliseche mtaunimo. Tikuuzwani panyamata inu mulipo 10 amene mupanga isisi, mulipo 10 aku parliament, tikuuzwani. Ndeno tasiyani izi. Abel Mtalimanja wakuuzani kuti iyeyo apanga a will of the people because she's a Malawian, she's a mother, ndi munthu wobereka, ali ndi ana, safuna ana azavutike chifukwa cha anthu inu 10 inu. Chonde, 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 awa ndi mawu anga, awa ndi mawu anga osiriza. Chonde, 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 sindinenanso zambiri kukhuzana ndi anyamata inu 10 ndi ma girlfriends anu. Tikwaziwa ma girlfriends anu nawo sazagwidwa kuyenda maliseche mtauni mukapita ku second, chisankho cha second icho. Apapa vomerezani, zithe bwino. Ndino azathu inu, our own children, our own brothers, our own sister. Musamuonongese President Chakwera. Chonde, muvomereze kuluza. This is not the end of the world. 2030 mukhozeke bwino. Anthu amene papano pano maona ngati ndo akuzondani, akhozanso zakhala ndi inu kuwina chisankho. In politics there's no permanent enemy, no permanent friend. Anzanu amene matirenu ma enemies anu, mawa zakhala anzanu. Musamada anzanu chifukwa chakuti inu mufuna mudye lero, mukondwerese zimene mukupangazo. Ayi, mupwetekesana ena ake, ma girlfriend ndi makolo awo apwetekedwa pa zinthu zazii. Tikukuziwani twanyamata ino zimene mukupanga, tikukuziwani anthu uziwa bwinobwino china chilichonse chimene mukupanga. Mumapereka ndalama kuti azikulipirani makatapira kuti mulemere, zonsezo tikuziziwa. Muzafa ifa ya udyo chifukwa akangokuyendesani ma research the whole Malawi, you never be at peace and you never live in peace. Tikukuwuzani chonde abale anga, chisankho icho wawina ndi Professor Arthur Peter Mutharika. It's very clear, district by district, polling center by polling center, constituency by constituency. Nde abera pati akuluakulu? Peter akabere chisankho tizoona ndithu? Professor Arthur Peter akabere chisankho choti aufuna kukhala president zoona at that age and wisdom? Ndi akavutike basa ari kumangochiko, berani chisankho pamverapo, berani chisankho pakasungu inipo, berani chisankho pakahamenya. Ndizoona Peter ngapange zimenezo? Ah, anthu enu mukumulakwira kwambiri. Mwamtukwana ye, mwamunyoza ye, ena amene ndikunenera pano mufuna mukulakalaka paka mutandipha ine. Bwerani muzandiphe, ndilipo mpano. Ndikuwuzani mapo ake amene kuti mbwere muzandiphe ine. Ndikukuwuzani a vision. Even maprofeti anu ayamba nawonso kuvomereza kuti zinthu mwaluza, akuti Mulungu awauzaso kuti mwaluza. Vomerezani chifukwa ndi amene madalira, ndi amene anali Mulungu wanu, ndi wakuwuzani Mulungu wanu kuti mwaluza. A President Chakwera, timakukondani. Chonde chonde, a President anga, chonde tauzana nyamata. And you have a vision, a very clear vision for this country, and you are still young and you can be the president again. Nobody can refuse that. Tavomerezani kuti anthu azakukondeni. Anthu akonda Peter chifukwa chakuti anavomereza kuwina kwanu, ngakhale anaziwa kuti ambera kuwina kwake kwa 2019, anamberanso kuwina kwa 2020, anawinanso chisankho chicho. Mwagula anthu ye kuti azimtukwana, mwagula anthu. You have created so many political parties to fight Professor Arthur Peter Mutharika. Mwalephera. Chonde abale anga, ndalama za boma za anthuzo zikukomadi, koma there's tomorrow, there's always tomorrow. Vomerezani, Peter wawina. Achakwera, vomerezani. Take a microphone, call for a press conference today and or tomorrow. You are a hero, Achakwera, you are a hero, I'm telling you. Ko tidamuuza Kamuzu izi, lemba karata Kamuzu, mukafusa Kazamira dakali ndi moyo. Pepesani bambo, pepesani bambo, pepesani. Kamuzu anavomera after 3 days, anapepesa kumtundu wa Malawi. Malawians heard that. Inuyo take a microphone, call for a press ku new State House, ku Kamuzu Palace ku. Chitani consider defeat, wish him, Peter Mutharika, well, wish him well, that you'll work with him, you'll be with him you, for the first time inuyo mukakhalepo pa his inauguration, mukakhalepo inuyo ndamene mukapereke ndodo ija kwa Peter Mutharika. Ndikukuzani bambo, mukhala a hero, a hero never seen before in the history of this country. And sitizavomereza kuti wina wakesa kupangeni chipongwe ngati ena fe tili ndi moyo. Mukapanga izi lero or mawa, ndikukuuzani pano bambo Chakwera, m'bale wanga, ndikukuuzani mokukondani, tengani microphone, call for a press conference, announce and accept and concede defeat. You'll be a hero. And you say you are prepared to work with him to arrange for a program for his inauguration, kuti mukakhalepo, musakanyanya, mukakhalepo bambo, mukakhalepo. You will set a new political direction in this country. Anthu azachita kukupitani kunyumba kwanu kuti muzaime 2030, and tizakhala nyamata anu wokupemphererani ifeyo, chifukwa zimene mtaonese lero or mawa, conceding a defeat like what Dr. Banda did. Anthu aja machita ujeni makofini, Dr Banda 1994 mu street za Blantyre, ambiri aja anamwalira mwalira, anamusiyaso Dr Banda. Don't wish others bad luck, wish others well in life, nawenso zinthu zimakuyendera. Achakwera, ndipempha mango osiriza leroro, muchite consider defeat or mawa zisakhale 8 days. Make chair wa Electoral Commission kukhala nayenso a hero. Chomwe zimene zizi apanga zinthu ndi mtendere mu mtima mwake. Panopo you are trying kuti ali ndi mavuto organize a decision that is to make Malawi a peaceful country, a Malawi that push democracy ngati ndi engine yathu ya political change in the country. That's political hygiene. That is what we call political hygiene. Ndeno ifeyo tikamanena izi, takukondani kwambiri Achakwera. Zonse zipaino, musamamvere twanyamata utu ayi. Twanyamata utu tuli ndi ma interest, tikuziwa ma interest awo. Inuyo vomerezani, mwasiya nyamata cho anthu akwaziwa tu kose kumene akubisa ndalama, akwaziwa ma girlfriend ako wose kumene ali ndi ndalama tu aziuziwika. Whatever that they are doing, people are following it up, and they will repay all these things, chifukwa malo mwakuti wakhale pasogolo ngati mmene achitira china Chithyola Banda, ndani ha chinakhumbize werusha the ken Zikhale Ng'oma, this one aziwa kuti game iyi tiipereke chifukwa people have spoken. Ndeno chonde bambo Chakwera, mawu awa mwaona ngati ndi mawu opanda nzeru, mawu ochoka kwa munthu amene inuyo maona ngati is useless, komatu you were closer to me when we went to condole that death ya pa boti ija. Awiri inu ndine tinali mboti, ena wonse anakwera maboti ena. Tikunena nkhani yabwino ya Malawi, and naluza ineyo love ya PP pamene paja mati ndikukukonderani inuyo. Anayamba mPP muja kundinena izi ndi izi mpaka anachokamo mPP muja chifukwa cha kukonda kwa inu kumene nakukondani 2018. And si ndiponso sanandifunirenso zabwino, anthu ambiri anandinyoza kwambiri chifukwa cha inu. Ndi panoponso aundinyoza, anthu anandinyoza kwambiri chifukwa cha Peter. Kwathu kumuzi 2019 anandiuza kuti usabwereso kuno chifukwa chakuti nali ndi inu, ndimanena za inu. Anthu akuzomba ena DPP amafuna paka ndiphe akuti chifukwa chani ndikusapota Peter Mutharika, chifukwa chani ineyo ndikunena za Peter Mutharika. Ndeno ine ndimakhala victim kwambiri ndikamanena zinthu, koma zinthuzo zimachitika. Ndeno chonde chonde, ine foni yanga paka pano, Achakwera mumve, sanandipase mai Yotamuyo Yoramu kai Yotamu, I don't know uyu ndani uyu, kuti umene mamvera saidi mati ndani kai ndani kai ndani uyu kai akuisunga ujeni. Ndiponso pa ndiwulule for the first time, nthawi imene anabwera ku nyumba kunali mazuja anachita kuchipinda kuphwasula phwasula zonsezo, kuphwasula ku pick up auti amandifuna kuti kapenda bisala pasi pa bed, kunanso makobiri ambiri amene anatenga. Ndeno zonsezo kuti ndichite claim, ndimamva chisoni. Anatenga kwambiri ndalama zimene timapangira business, amayi, zinatengeredwa in dollars, ali nazo, sananene. Ndi panopo telefoniyo sanandipase, koma tinachita record chifukwa kunyumba kuno kuli CCTV osaja are recorded. We have their pictures, we have clearly chifukwa tinazo. Sanaziwa kuti tinali ndi monse mnyumba muli mweuche CCTV kuti mbwere pano, even munthu wa pa gate ipo tili ndi intercom and CCTV imamuunika pa gate ipo kuti ndiwakuti wakuti galimoto yake namba imene nabwera kuti uiziwa chonse chimene manena mnyumba muno, it was recorded. Ndino pali zambiri, koma zonse sinanene, nangusungira ulemu apolisiwo, nangonena chabe kuti telephone. Why? Because I know this is our police force, police service. It is serving us Malawian. The duty of police is to maintain peace, law and order, and I respect that because that is in the constitution. Ndeno aChakwera, chonde, anthu anandibera makobiri ambiri ine kuno in dollars, anandibera zambiri, koma zonse sinanene, m'bale wanga, chifukwa ndine munthu wamkulu. Zimene nanena, nangonena za telefoni, mpaka pano sikubwera. Ndiye vomerezani, bambo aChakwera, kuti mwaluza chisankho. 20, 2030 muzayimaso. Apapa anthu azionanso zimene azipanga DPP, ifa DPP, kuti tikupanga chani. Anthu azisatira from day one, aona mwapanga ichi, mwapanga ichi, mwapanga ichi. Fuka anthu, kukonda kwa anthu kumakhala conditional. It's not unconditional, it's conditional. You do this for us, we love you. You don't do this for us, get out. That is what Malawi has become. Kuchita monitoring, budget tracking, panopo ngongole ya Malawi yafika pa 28 trillion kwacha. Ndi izi simuzitha, kumafunika anthu ena abwera achite clear nyasi izi, chifukwa chacho anthu akulemba kuti governor very innocent Mwale achoke, kandanwe very innocent achoke, uyu uyu, very innocent people. And these are noble people, we love these people, koma chifukwa chakuti anyamata 10 awa tikwaziwa, tikwaziwa ndi umene akuthawisira ndalama panopa, tikwaziwa. Ndeno mosiriza, maupempha aMalawi, President Peter Arthur Peter Mutharika wapambana chisankho. Ndeno celebration ikhalika m'manyumba kudikira kuti abwere Justice Mtalimanja, amene ndi wokonzeka pakali pano kuti auluse chisankho. Komabe zitengera kuti aChakwerawo abwere sanga, anene mayiwe. Ngakhale lero akhoza kuulusa kuti apita awina, mawa anthu mukachita celebration, inauguration Tuesday, aliyense azabwere, tiitane ma president ena akunja abwere azachite witness either paKamuzu Stadium or Bingu International Stadium, mene body ya Chilima it was displayed. It was a coffin ya Chilima mene anamukapira inaonesera kumene kucha. Ndimawawa. Good morning.